lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama, membersihkan harta para ahliya, muslimin muslimah. Lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama, amanah bersih, jujur dan terbuka di dalam bekerja. Najis NU bahagiakan yang kaya, Najis NU sejahterakan yang papa, berbagi harta pada sesama menuju ridho Allah Ta'ala. Mari salurkan zakat sedekahmu melalui Lazis NU untuk bahagia dunia akhiratmu. Hai para saudaraku, lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama, membersihkan harta para ahliya, muslimin muslimah. Lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama, amanah bersih, jujur dan terbuka di dalam bekerja. Najis NU bahagiakan yang kaya, Najis NU sejahterakan yang papa, berbagi harta pada sesama menuju ridho Allah Ta'ala. Mari salurkan zakat sedekahmu melalui Lazis NU untuk bahagia dunia akhiratmu. Hai para pangapunten Bu, mangke kula nyuwun fotone karena video niki kan kita posting juga untuk laporan transparansi juga kepada yang memberikan. Kan arto niki nggih senes, arto niki ganten senes, atau yang kita himpun, yang kita salurkan sesuai dengan peruntukannya. Jadi nanti kita mohon izin untuk ambil gambar serah terima di luar. Monggo niku di cepengriyen diamanke mbok ditutup niki kan bahaya. Ini hari ini kita dari NU Peduli membantu dua warga yaitu Bapak Freddy senilai 2,5 dan Bapak Zahroni senilai 5 juta. Mudah-mudahan bisa membantu. Artinya kami dari NU Peduli ingin dengan langkah kami ini kira-kira dari kepengurusan Pekon kelurahan seperti apa. Lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama, membersihkan harta para ahliya, muslimin muslimah. Lembaga zakat, infak dan sedekah, Nahdlatul Ulama. Pangapunten sudah ngerepoti sehari ngerepoti niki kami akan ke Margasuta melihat yang ada di sana. Mudah-mudahan bisa kita selesaikan di hari ini. Niki langsung pamit. Assalamualaikum. Berbagi harta pada sesama